Sampun nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, pinanggih malih kalian Pusdati wonten ing piwulangan basa Jawi. Pripun kabare dinten menika, sehat-sehat sedanten? Sehat, alhamdulillah. Nggih. Ing dinten menika kita tasih nyinaoni babagan prastawa budaya. Nah, ing minggu wingi kita sampun nyinaoni prastawa budaya inggih menika napa, Dik? Tedak siten. Tedak siten nggih. Kemarin eneng sing nulis kene kuwi tedak sinten. Sing betul adalah tedak siten gitu nggih. Tugasnya alhamdulillah sudah Ustazah terima semuanya. Terima kasih yang sudah mengirimkan. Dinten menika kita tasih nyinaoni babagan prastawa budaya ing tanah Jawa Tengah nggih, khususnya Solo. Coba buku BBD ini dibuka. Kira-kira prastawa budaya sing arep awake dhewe sinaoni nggih menika napa niki? Sampun dibuka dereng buku BBD ini? Udah, sampun. Halaman pinten? Lanjutane ndek wingi halaman pinten? 178. 178 nek dibosokke Jawa pripun niku? 178. 178. Nggih ya. 178 nek dibasa Jawa ke dadi 178. Sampun ketemu sedanten? Sampun. Nggih, sampun. Dinten menika kita badhe nyinaoni babagan kirab pusaka. Coba saderengipun kita waos sesarengan. Sinten ingkang sampun nate nonton kirab pusaka? Kirab pusaka niku napa to? Enten sing pun mangertos? Wis ana gambaran upacara tradisi Jawa kirab pusaka niku napa? Ngikutin bule. Sapi. Ya, ngikutin kebo bule Us. Lah, ada yang pernah punya pengalaman nonton itu? Ya, itu di apa namanya kalau sebelum pandemi kemarin masih digelar ya, tetapi tahun kemarin itu tidak ada kirab pusaka kebo bule amarga masih masa pandemi. Untuk tahun ini sepertinya juga tidak ada. Lah, kirab pusaka kuwi apa to? Lah, nanti kita pelajari bareng-bareng biar yang belum pernah nonton atau belum punya gambaran kita bisa tahu ya, ternyata Solo itu memiliki tradisi utawa upacara adat sing misuwur utawa terkenal. Ngaten nggih. Tentunya nanti di cerita ini ada beberapa hal yang seperti kemarin saya sampaikan nggih, ada yang tidak sesuai dengan ajaran agama kita, tetapi kita hanya sebatas mempelajari atau sebagai pengetahuan saja gitu ya. Nih, tak kei gambare biar ano gambarane nggih. Saya sudah menyiapkan gambar. Tak share di PPT dulu, tak share di Zoom dulu nggih. Ada sampun ketinggal? Sampun nggih? Nih. Ya. Kok enggak mau keluar? Nah, sampun ketinggal? Sampun anak-anak? Ampun. Oke. Kirab kebo bule. Us lah kok di buku itu judulnya kirab pusaka tapi kok itu kirab kebo bule tak us maksudnya apa lah? Nanti akan kita baca di bacaan yang ada di halaman 178 gitu ya. Ini gambarannya awalnya seperti itu, ada kebo, kemudian ada kerumunan orang lah. Itu upacaranya seperti apa toh lah? Kita baca bareng-bareng. Kados kala wingi nggih. Nanti ada yang Ustazah tunjuk satu anak untuk membacakan. Kemudian kalau ada kata-kata yang masih belum paham artinya bisa ditanyakan ke Ustazah, nanti diartikan di sampingnya biar ketika memahami bacaan jadi lebih paham gitu nggih. Paragraf ingkang ongkos tunggal, sinten sing ingkang badhe maca sadurunge Ustazah tunjuk, sinten sing wani? Paragraf ongkos tunggal. Enten mboten? Aku Us. Nggih, monggo Mbak Jauza.
Nanti Mbak Jauza milih ya siapa yang mau membacakan. Jadi yang memilih nanti Mbak Jauza. Paragraf tunggal. Kirab pusaka bisa diarani upacara adat kang siji iki mujudake upacara adat kang paling gedhe lan paling regeng kang digelar dening Kraton Kasunanan Surakarta sajrone setahun. Kajaba akehe peserta ing kirab pusaka iki uga ewan warga kang ajak ngebaki dalan kang dawane kurang luwih 5 kilometer kang digunakake kanggo kirab. Oke, sampun. Matur nuwun Mbak Jauza. Paragraf tunggal. Kita kupas dulu. Adakah kata-kata yang ingin kamu tanyakan atau ada tembung sing durung dimangerteni artine? Enten tembung napa? Regeng itu apa, Us? Regeng. Satu-satu nggih. Paragraf kalimat ingkang awas tunggal riyin. Bisa diarani upacara adat kang siji iki mujudake upacara adat kang paling gedhe lan paling regeng. Sapa sing ngerti arti tembung regeng? Napa regeng niku? Regeng kuwi artine rame. Nah, iso mbok tulis nang sampinge utawa dhuwure ya. Regeng kuwi artine rame. Enten melih? Kalimat kedua, ana tembung sing pengen ditakokke? Ewon tuh apa? Ewon itu ribuan. Ewon, ribuan kalau bahasa Indonesia nih. Nggih, sampun? Enten melih? Ajek apa diajek? Ajek artinya ajek. Ajek itu rutin utawa kerep. Nah, ngebaki. Ngebaki apa artinya ngebaki? Menuhi. Ya, memenuhi. Ya, ngebaki, memenuhi bahasa Indonesia nih. Sampun nggih? Ajek tadi apa, Us? Ajek. Ajek kuwi kerep utawa rutin nek bahasa Indonesia nih. Paragraf setunggal sampun dimangertosi nggih? Maksud isine paragraf setunggal niku nggih? Yaitu upacara adat kirab pusaka kuwi upacara sing paling rame lan paling gede ing kutha Solo. Dipengeti saben tahun gitu nggih. Paham nggih? Paragraf kalih, Mbak Jauza milih sinten? Monggo. Sinten Mbak Jauza? Tata. Mas? Siapa? Mbak Tata. Oh, Tata. Nindita Monggo Kusuma. Tata. Paragraf kali. Karo di garis bawahi nggih, tembung-tembung sing urung dipahami. Disebut kirab pusaka Kraton Kasunanan Surakarta kang digelar saben malam siji sura diwiwiti jam 00.00 utawa persis tengah wengi. Tradisi kirab pusaka kang digelar kanggo mangeti ganti taun ing tanggalan dawa iki disebut uga kirab pusaka malam siji sura. Gandeng saben kirab mesti ana kebobole pangane kraton, mula kirab iki uga asring disebut kirab kebobole. Oke, jadi tadi pertanyaannya sudah itu ya, judulnya kirab pusaka tapi kok itu diarani kirab kebobole juga ya? Karena di kirab itu ada kebo yang namanya kebobole, maka diarani juga kirab kebobole. Ngaten nggih? Itu untuk paragraf 2. Sekarang kita cari kata-kata yang mungkin belum kalian pahami. Ada enggak? Biar semakin banyak kosakata basa Jawa nih. Paragraf kalih enten tembung sing dereng dimangertosi? Suro itu apa? Bentar, satu-satu nggih. Suro. Suro kuwi penanggalan kalender Jawa ya, dia ada suro. Kalau dalam agama Islam apa itu kalau suro? Ada yang tahu? Muharram. Ya, Muharram. Muharram ya kalau tulisannya Muharram. Kalau dalam bahasa atau kalender Hijriah ya atau kalender Islam itu namanya Muharram. Tapi nek Jawa ngaranine suro gitu ya. Malam siji suro berarti malam 1 Muharram. Besok di tanggal ini tanggal berapa, Dek? Berarti Dek malam siji suro. 10. Kan besok Muharramnya tanggal berapa besok? Minggu depan? 10. Ya, besok tanggal 10 hari Selasa itu kan tanggal 1 Muharram berarti di suro. Berarti kalau tidak ada pandemi, berarti kebobolan itu diarak atau dikirap malam Selasa itu ya. Tapi karena masih pandemi kelihatannya tidak ada upacara seperti ini untuk menghindari kerumunan. Itu ya. Suro ki padha Muharram. Enten meleh? Napa? Asring. Asring kuwi sering bahasa Indonesia utawa kerep. Ditulis di bawahnya ya kalau nggak tahu artinya nggih. Koyo nek translate ke bahasa Inggris kalau di ini artinya inilah. Ini sama kayak gitu. Ada lagi?
Ada kata-kata Gandong. yang tidak tahu artinya apa, Dek? Asring tadi apa, Us? Asring. Asring kuwi sering utawa kerep. Nek basa Jawane kerep, nek basa Indonesiane sering. Iya apa us itu us? Apa, Dek? Mengerti. Mengeti. Ana sing ngerti artine utawa tegese mengeti? Tanggal 17 Agustus rakyat Indonesia mengeti Memperingati. memperingati. Iki bahasa Indonesiane memperingati, mengeti. Mengeti tahun mengeti ganti tahun, berarti memperingati ganti tahun ing tanggalan Jawa gitu ya. Tanggalan Jawa itu dimulai dari suro, siji suro. Biasanya kalau di daerah-daerah desa atau di di kepercayaan orang desa itu atau di Jawa itu kalau suro itu ada kepercayaan yang takut kalau mau menyelenggarakan hajatan seperti itu katanya. Tapi tidak ya, semua bulan semua tanggal itu baik. Insya Allah kalau kita berdoa kepada Allah tidak akan terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Tapi masih ada yang percaya seperti itu, takut kalau menyelenggarakan pernikahan di bulan suro itu ya. Tapi kita sebagai umat Islam nggak boleh seperti itu karena kita yakin bahwa Allah lah yang menjaga kita, nggak perlu takut. Oke, ada lagi? Sampun nggih? Itu ya, itu paragraf loro berarti membahas tentang kirab pusaka Kraton Kasunanan Surakarta digelar utawa dienekke saben kapan? Malam siji suro. Bukan tanggal siji surone ya, kalau tanggal siji surone itu bukan malamnya, tetapi sing bener digelar atau dienekke saben malam siji suro tengah wengi diwiwiti jam 00. Jam 00 itu berarti jam pinten? Ya, 12. Jam 12 pet ya. Jadi kebunnya itu diarak nanti disuruh jalan mulai dari Keraton Kasunanan Surakarta ngubungi Solo deh ya. Itu nanti ada gambarnya, Ustazah sudah menyiapkan. Sampun nggih? Paragraf 3 nih Mbak Tata, milih sinten Mbak Tata? Sinten tak? Tadi paragraf tunggal Jauza, paragraf loro Tata. Tata paragraf 3 milih siapa? Boleh putra loh ya, nggak harus anak putri, putra gentir apa-apa. Sinten Mbak Tata? Biar semuanya praktik moco tulisan moco apa jenenge iki basa Jawa. Sinten Mbak Tata? Ayo. Halo Tata. Apa, Dek? Ustazah aja yang milih. Mas Harel, Ya us. paragraf 3. Tradisi Kraton Kasunanan Surakarta ing malam siji suro iki wis kagelar atusan taun kepungkur. Sasuwene iku uga kalawarga kraton para abdi dalem lan ewon peserta kirab liyane. Kirab pusaka kang kagungan kraton kanthi kebobole Kyai Slamet kang medegani ana sisih ngarep minangka cucuk lampah utawa pembuka dalan. Cacahé pusaka kang dikirab iku kabeh ana nang iji lan kabeh dibungkus kain werna peteng. Nggih, paragraf 3 nggih. Yo, enten tembung sing pengen ditakokke? Ewon. Ewon tadi Kepungkur itu apa, Us? Ewon Kepungkur. tadi ribuan nggih, sampun nggih. Ewon tadi sampun. Ewon itu ribuan. Kepungkur itu apa, Us? Kapungkur ki yang lalu. Kagelar ratusan tahun. Berarti nek di bahasa Indonesia digelar ratusan tahun yang lalu. Jadi sudah menjadi tradisi yang lama sekali, sudah ratusan tahun yang lalu sudah ada. Ada lagi? Us, ngirap itu apa? Itu artinya us. Ngirap kuwi Ngirap. apa namanya? Ngarak itu loh, Dek. Ngarak. Jadi diarak, ngirap. Ngirap pusaka-pusaka diarak. Jadi diajak jalan, dikirap gitu nggih, itu basa lainnya. Ada lagi? Sangang itu apa us? Sangang. Sangang, saya sebentar. Ada yang tanya sangang. Sangang ki piro sangang? Ada yang ya sangang kuwi songo. Nek bahasa Indonesiane 9. Jadi pusaka kuwi sing dienggo kirap ing malam siji suro kuwi cacahe ana 9, gitu nggih. Terus dibungkus nganggo kain werna peteng. Itu
Oke. Jadi Us selain ngirap kebo tadi bule, ya Pak Us. ngirap ini ngarak, diarak utawa dikirap. Jadi selain kebo bule ada juga pusaka sing dikirap. Cacahe ana 9. Dibungkus. Cucuk lampah itu apa, Us? Cucuk lampah kuwi jalannya di depan sebagai pembuka jalan. Jenenge cucuk lampah. Yang bertugas di paling depan itu jenenge cucuk lampah. Ngakune nang ngarep dhewe. Ada lagi? Ini itu apa, Us? Lah ini mandegani. Mandegani kuwi tegese mimpin, memimpin. Nah, dadi kebo bule kuwi ning ngarep dhewe, mimpin utawa dadi cucuk lampah. Kebo bulene jenenge sapa? Lah jenenge nganggo kiai ya, Dik ya. Kebo bule Kiai Slamet. Berarti warnanya putih Us ya. Kebo bule karena warnanya putih nama diarani kebo bule. Ada yang sudah pernah melihat secara langsung kebo bule? Ada? Ya. Ini kalau tidak dikirap atau tidak ada acara kebo bule iki ana ing alun-alun kidul Surakarta. Lah, besok kalau kalian punya waktu luang sudah tidak masa pandemi bisa berkunjung ke sana, melihat secara langsung kebo bule. Tidak hanya ada satu ya, tapi ada keturunan-keturunannya banyak di daerah situ, di alun-alun kidul Kutha Surakarta. Ngaten nggih. Enten melih? Sampun? Paragraf 3 sampun nggih, pun mudeng kabeh ya kata-katanya. Langsung paragraf sekawan, Mas Karel pilih sinten? Warismi. Yo, Mas Warismi. Paragraf ke berapa, Us? Sekawan. Sekawan ini papat. Sampun? Ketemu? Keempat, Us. Nggih, sekawan, papat. Dan nalika rombongan iku nindakake kirap ngubengi tembok jaban kraton, akeh warga kang ngebagi dalan saperlu nonton kirap kasebut. Dalan dadi macet amarga dikebaki dening warga kang mlaku nonton kirap. Dikebaki ya, bukan dikebaki ya. Mocone dikebaki. Dikebaki ini berarti diapakan Mas Warismi? Dipenuhi. Ngebaki ya, bukan ngebaki ya. Mocone ngebaki, bukan ngebaki. Ngebaki itu berarti memenuhi. Tadi sudah ada di paragraf atas. Ada kata-kata sulit? Enggak ya? Ini kata-katanya familiar atau sudah umum di kita ya. Mungkin ada yang mau ditanyakan enggak? Yang paragraf 4. Nalika rombongan iku nindakake kirap ngubengi tembok jaban keraton. Us saperlu itu apa, Us? Sebentar, jaban apa jaban? Coba. Luar ya. Saperlu. Ayo, saperlu itu apa, Dek? Akeh warga kang ngebaki dalan saperlu. Ada yang tahu artinya saperlu? Untuk. Ya, pinter utawa nek bahasa Indonesia untuk utawa kanggo iso. Untuk nonton kirap kasebut. Dalan dadi macet bisa. Saperlu tadi apa, Us? Saperlu itu untuk. Untuk. Ya, nek bahasa Indonesia untuk. Amarga bisa dibayangkan ya. Dalan-dalan rame, amarga ana ewon wong sing nonton atau ewon warga sing nonton kirap. Padahal malam-malam ya dibela-belain jalan jauh hanya untuk melihat kirap kebo bule ya. Karena masih ada kepercayaan kalau bisa mendapatkan kotoran kebunnya itu katanya bisa mendapatkan berkah, yang punya usaha bisa laris usahanya, yang berdagang bisa dagang atau lancar berdagangnya, yang sedang memiliki hajat bisa terpenuhi. Ada yang masih memiliki kepercayaan seperti itu, padahal bisa dibayangkan tidak benar. Kalau kita mau sukses, mau lancar, mau berhasil ya hanya bisa kita lakukan apa deh? Berdoa dan berusaha, bekerja gitu ya, bukan karena pengen etok letong ya. Kamu bayangkan ya, kotoran kerbaunya kan kayak gitu ya sampai diperubutkan gitu ya. Itu anggapan atau kepercayaan masyarakat atau tradisi gitu ya. Kita nggak usah ikut-ikutan percaya, cukup tahu saja gitu ya. Sampai dibela-belain, uyek-uyek pengen apa deh? Pengen cari telek kebune kuwi utawa kotoran kerbaunya itu. Ada juga yang misalkan jualan di situ, ada kerbaunya yang datang makan jualannya itu tidak
gusah ya, tapi malah seneng karena apa, Dek? Karena akan mendatangkan berkah. Lah, itu kepercayaan yang keliru itu ya. Yang namanya orang ya, maksudnya punya hak untuk percaya. Nggih, monggo-monggo saja ya, tapi kita jangan sampai percaya seperti itu. Gitu nggih. Sampun nggih? Paragraf bangsal. Mas Kuarismi nunjuk sinten? Sinten, Mas? Bagas. Sinten? Bagas. Monggo Mas Bagas. Monggo. Sapa wae warga kang mlaku ngebaki dalan iku. Dheweke iku warga kang asale saka njaba kutha Solo. Ana kang saka Sragen, Sukoharjo, Klaten uga Karanganyar. Wong-wong iku padha mlaku saka omahe dhewe-dhewe nuju Karanganyar. Wong-wong iku Bawahnya. papan kirap saperlu ngalap berkah lan sajrone mlaku iku nindakake Robo bisu yaiku ora ngomong babar pisan. Nah, sampun nggih. Jadi warga-warga sing nonton utawa ngebaki dalan ki ora gur wong Solo tok, Dek. Ternyata dari luar juga dibela-belain. Ana sing saka Sragen, Sukoharjo, Klaten, Karanganyar. Lah, mlaku saka ngomahe. Tujuannya apa? Pengen ngalap berkah. Nah, tadi yang sudah disampaikan Ustaz ya. Pengen ngalap berkah, pengen golek tletonge utawa kotorane si kebo kuwi mau. Sampai dibela-belain malam-malam ya, tengah malam harusnya bisa tidur, tapi karena masih punya kepercayaan itu tadi ngalap berkah lah. Sampailah mereka di Solo untuk apa namanya istilahnya, ngikuti utawa nonton Kira Pusaka itu ya. Ada kata yang mau ditanyakan? Ini ada topo bisu lah. Jadi nonton kebo bule ki ora oleh ngomong, ora oleh rame. Jadi podo topo bisu ora oleh ngomong babar pisan. Jadi selamat Kira Pusaka kuwi dalam keadaan hening, tidak boleh ada suara karena aturannya seperti itu. Babar itu apa, Us? Apa, Dek? Babar. Babar pisan. Orang ngomong babar pisan ku nek di Indonesia kan kira-kira dadi piye iki? Orang ngomong babar pisan, berarti tidak ngomong sama sekali. Lah, tidak boleh ngomong sama sekali. Jadi sing nonton Kira Kuwi mau menang baik topo bisu karena memang aturannya tidak boleh ngomong sama sekali itu ya sampai acaranya berlangsung selesai. Oke. Itu paragraf bangsal. Inti ceritanya koyo ngono kuwi mau. Ngaten nggih. Ngalap itu apa, Us? Ngalap berkah itu mencari berkah, ngalap berkah. Sing dikalap berkah apa ya itu tadi, telek si kebo tadi nggih. Kayak dapat sesuatu yang berharga padahal ya sama dengan telek kebo lainnya ya, apa namanya, jorok gitu ya, kotor gitu. Tapi karena kadung percaya ya dibawa pulang untuk itu tadi sebagai berkah itu tadi. Sampun nggih? Paragraf 6. Cinten Mas Bagas. Amira Hasna. Yo Mbak Amira Hasna, paragraf 6. Apa bisu ora mung ditindakake dening warga kang isih ngugemi tradisi iki, nanging uga ditindakake dening para peserta kirab kang ewon cacahe. Swasana sakral iku luwih krasa meneh marga anane ambu menyang kang digawa ing iring-iringan kirab. Paragraf 6 niku nggih. Tapa bisu ora mung ditindakake dening warga kang isih ngugemi apa ngugemi? Ngugemi itu masih memegang, masih percaya tradisi iki. Nanging uga ditindakake dening para peserta kirab kang ewon cacahe. Suasana sakral tau nggih sakral ya? Sakral itu kayak apa ya? Suasana yang sangat apa ya? Sakral banget. Berarti apa? Sangat hikmat gitu ya, sangat tenang, diam gitu ya, itu sakral. Luweh krasa merga onone ambu menyan. Ada yang tahu menyan itu apa? Pernah melihat? Pernah. Ya, kalau di masyarakat atau tradisi Cina di Tionghoa itu ada yang kayak dupa itu Dek, yang bisa dinyalakan kemudian ada bau apa ya? Bau wangi ya, biasanya digunakan untuk persembahan ketika datang ke apa namanya istilahnya kuburan gitu ya. Nek menyan itu seperti bongkahan apa ya? Bongkahan batu. Warnanya putih.
bisa dinyalakan juga, nanti baunya itu seperti wangi apa ya, wangi-wangi gitu. Itu biasanya kalau di kuburan itu dipakai kalau nyekar itu pakai menyan. Ada juga dipakai para dukun, tahu dukun nggih? Paranormal untuk mengadakan tradisi apa istilahnya, mengadakan ritual lah, itu menggunakan menyan. Itu kayak bongkahan batu kecil-kecil gitu, bisa dinyalakan dan baunya harum. Itu nggih, digawa ana ing iring-iringan kirap. Jadi selama kirap itu juga membawa menyan, jadi baunya itu wangi banget. Ngaten nggih? Enten meleh paragraf 6. Ampun nggih. Us, paham ya? ngugemi itu apa, Us? Ngugemi itu masih memegang, masih percaya, ngugemi. Percaya tradisi, berarti ngugemi tradisi. Yo, sampun nggih. Paragraf keri dhewe. Mbak Amira nunjuk sinten? Sinten Mbak Amira? Aca. Sinten? Aca. Ya, siapa Dek? Aisyah. Oh ya, Aisyah, monggo. Warga kang padha nonton kirap iku meh kabeh kepengin njupuk gambar prosesi kirap. Nanging ana aturan kang ora kena dilanggar, yaitu manawa njupuk gambar gunakake lampu bab iki ndadekake kebo Kyai Slamet kaget lan bingung. Nggih, ing paragraf pungkasan niku dijelaske ya. Warga-warga sing pengen njupuk gambar moto utawa apa istilahnya mengabadikan pakai video itu salah sijine ora kena nganggo lampu. Amarga apa? Lah nek nganggo lampu kan padang. Dadekake kebo Kyai Slamet iki dadi bingung lan kaget. Jadi suasananya gelap, tidak boleh menggunakan lampu. Seperti itu ya. Itu paragraf terakhir. Sampun wonten gambaran kirap pusaka? Ono sing Us, aku mau tanya, Us, yang Oke. paragraf 6 itu sakral itu artinya apa, Us? sakral kuwi keramat khidmat itu ya, tenang anteng itu jenis sakral. Pernah dengar kata sakral Dek? Upacara sakral. Nah, gitu ya. Apa artinya tadi? Khidmat, tenang, sakral, keramat. Khidmat? Iya, keramat juga bisa. Keramat. Iya, keramat. Sakral, berarti kan sakral banget itu ya, tenang banget. Ada lagi? Enggak, Us. Sampun? Sampun saged dipahami nggih kirap pusaka utawa kirap kebobule dienekake saben tanggal pinten wau? Malam Malam 1 Suro. oh, malam 1 Suro ya. Kebo sing pusaka sing dikirap cacahe enten pinten? Ada berapa? Tadi ada berapa? Sing dikirap mau pusakane cacahe enten pinten? Ada 9 utawa 9. Sampun ada gambaran ya. Nah, kita cukup tahu saja untuk pengetahuan. Ternyata di Solo itu ada yang namanya upacara tradisi utawa peristiwa budaya yang dinamakan dengan kirap pusaka utawa kirap kebobule. Dienekake saben malam tanggal 1 Suro. Ngoten nggih. Itu salah satu tradisi atau kebudayaan yang ada di Solo. Us, tapi di buku tulisannya sangang iji, Us. Ya, sangang itu songo ya, sangang iji berarti 9 biji. Nek kalau pakai apa namanya bilangan berarti 9 songo gitu nggih. Itu gambaran upacara kirap kebobule nggih. Nih, gambar yang lain seperti ini nih lah, ini. Ini sudah mulai diarak ya, Bu ya. Ini di apa namanya? Tahu tempat ini nggih? Ini di mana ini? Depan. Ya, di depan keraton ya. Kalau kita mau ke apa itu namanya daerah Baluwarti nih di depan keraton. Ini kebunnya makan apa namanya yang ada di situ. Biasanya kalau yang berdagang di situ senang kalau kebunnya jualannya itu senang sekali. Terus nih ini dikirap lewat jalan Slamet Riyadi. Ini kebobulenya sebagai tadi apa? Cucuk lampah utawa mandegani yang jalan di paling depan itu kebobulenya. Ini di belakangnya ada para abdi dalem utawa para prajurit keraton ya, mengiringi si kerbo dari belakang. Nih, nah ini juga para abdi dalem ini nonton sampai kebak kayak gini adik ya. Karena pengen melihat secara langsung prosesi kirap pusaka. Nih, ini senjata utawa pusakane, tapi iki kok warnane kuning ya, padahal di bacaan tadi pusakane
bungkus utawa di apa namanya? Dibungkus nganggo kain warna apa, Dek? Putih. Warna Putih. warna Putih. peteng. Weteng. Lah, tapi ini kok warnanya warna kuning ya. Mungkin kain hitamnya nggak ada. Ini pusaka salah siji pusaka sing dadi apa namanya dikirape. Nah, ini yang membawa abdi dalem keraton. Ini ada prajuritnya, ada orang awam yang nonton. Itu ya habis. Ini ya. Ini beberapa gambar sebagai apa istilahnya biar kalian juga tidak hanya membaca tetapi ada bayangan atau ada gambaran kira pusaka itu seperti apa. Ya, ini kebobulenya. Ya, sangat dikeramatkan kebobule ini karena termasuk keluarga keraton nggih. Sampun? Ada yang mau ditanyakan tentang kira pusaka? Masih ada banyak lagi ya upacara tradisi ing Jawa Tengah niku ya. Ada mitoni, nanti kita bahas satu-satu. Yang kita bahas baru tedak siten kalian kira pusaka. Ngaten ya. Coba saiki buku BBD ini ditutup. Ustazah pengen mereview yang sudah kita ceritakan tadi. Kertasnya disiapkan atau buku tulis, Ustazah arep ngei pitakon 5 wae. Kira-kira ijik kelingan apa ora? Babakan upacara kirap sing wis dipelajari esuk iki mau. Coba. Sampun siap? Nanti kita cek. Kita mencongak ya. Sudah lama tidak mencongak nggih. Apalagi kalau pandemi seperti ini, apa namanya, belajar dari rumah daring tidak bisa mencongak, nggih. Pitakone cacahe ana 5, dijawab langsung mawon. Jawab pendek ya, ini karena mencongak berarti jawabannya pendek. Sampun siap? Oh dibahas, dicocoke, kira-kira sing wis betul kabeh berapa anak, ya. Pitakon nomor setunggal. Diperhatikan, nggih. Kirap pusaka Kraton Kasunanan Surakarta digelar utawa dienekake saben titik-titik. Silakan ditulis jawabannya. Tak baleni melih nggih. Kirap pusaka Kraton Kasunanan Surakarta digelar saben titik-titik. Jawab pendek saja. Ampun. Nomor kali. Jangan nanti ketinggalan nggih. Nomor kali, tradisi kira pusaka digelar kanggo mengeti titik-titik. Tradisi kira pusaka digelar kanggo mengeti titik-titik. Ampun? Nomor 3. Ampun nggih? Nomor 3. Cacahe pusaka ing kirap pusaka ana titik-titik. Lah. Apa, Us? Cacahe pusaka ing kirap pusaka utawa kirap kebobole ana titik-titik. Nek bahasa Indonesia ini ada berapa jumlahnya pusaka yang ada di kirap pusaka tadi? Sampun? Gampang, cukup nuliskan seset. Nomor sekawan. Sapa jenenge kebobule ing kirap pusaka kuwi mau? Lah, jenenge sapa? Sapa jenenge kebobule ing kirap pusaka utawa kirap kebobule kuwi mau? Ampun? Pitakon pungkasan utawa pitakon keri dhewe, nomor gangsal. Wong sing melu nonton kira pusaka babar pisan ora ngomong utawa diarani titik-titik. Warga utawa wong sing melu nonton kira pusaka ora ngomong babar pisan, mula diarani titik-titik. Sampun nggih? Dicek nomor 1 tekan 5 sing urung dijawab nomor pinten? Tak kasih waktu 2 menit untuk yakinkan jawabannya, itu ya. Tujuannya apa toh? Ini tujuannya kan tadi kita sudah membaca, kemudian melihat gambar. Lah, ini untuk mengingat-ingat saja. Kira-kira dari apa yang sudah kita pelajari tadi, apa namanya, sudah berapa persen yang terserap? Sampun nggih? Yo, dikoreksi. Salah disalahke ya, nanti saya panggil seperti bahasa Indonesia kemarin. Nomor setunggal. Kira pusaka dianakake utawa digelar saben
Malam siji suro. Siji suro. Sing jawab siji suro tok salah. Kan digelarnya malam siji suro, bukan tanggal siji suronya gitu ya. Malam siji suro. Betul kabeh ya? Nomor loro. Tradisi kira pusaka digelar kanggo mengeti apa? Ya, mengeti ganti tahun. Ya, jawabnya ganti tahun tok bener. Mengeti ganti tahun. Nomor 3 gampang banget. Cacahe songo itu ya. Nomor sekawan. Kebobulene diarani utawa dijenengke Kiai Slamet. Kiai Slamet. Nah, Kiai Slamet nggih jenenge ya. Bukan Ustaz Slamet ya. Kebo Kiai Slamet. Nomor gangsal utawa nomor pungkasan. Topo Bisu. Ya, topo bisu. Sampun nggih, harusnya betul semua. Ini gampang sekali pertanyaannya. Coba tak cek. Tak absen siji-siji sambil melihat hari ini yang tidak masuk siapa. Urut ya. Sepang ngisor genti nek iki sepang dhuwur saiki sepang ngisor. Mas Aidan salah berapa? Betul semua, Us. Betul semua. Mas Adrian? Halo Adrian? 2. Salah 2, berarti nilainya 6. Chef Rizal? Benar semua. Benar semua. Kansa? Benar semua, Us. Benar semua. Mas Rafif? Ya, Us. Salah berapa, Dek? Salah 1, Us. Salah 1, 8 J. Rafid? Halo Rafid? Salah berapa? Us, itu aku. Us tadi yang baru aja ngomong. Oh, berarti keliru. Mas Rafid salah 1. Kalau Mas Rafif? Halo Rafif? Iya, Us. Salah berapa, Dek? Aku Dari Us. 5 soal, salah berapa? Salah 1. Salah 1 sama nggih. Nindita. Salah berapa, Mbak? Benar semua, Us. Benar semua. Orin. Benar semua, Benar Us. semua. Naila. Halo Naila. Salah berapa? Lewat dulu. Mbak Nova. Salah berapa? Benar semua, Us. Benar semua. Rajwa. Salah 1, Us. Salah 1. Meka. Salah 1, Us. Salah 1. Mariam. Salah 1, Us. Salah 1. Kinan. Halo Kinan. Salah 1. Salah 1. Farisni. Ada. Betul semua? Betul. Ya, sip. Karel. Betul semua, Us. Berarti Keanu Radit. benar semua, Us. Benar semua. Jauza. Betul Berarti semua, Us. Ya, sebentar, Dek. Benar semua. Ya, gimana? Naila salah 2, Us. Oke, makasih. Ya. Humaira Fatia. Benar semua, Us. Rindu. Rindu. Lewat dulu ya. Bagas. Halo, Gas. Salah berapa, Salah Gas? 1. Salah 1. Farhan. Salah 1. Ya. Davin. Gimana? Us. Salah 1. Iya. Daneva. Halo, Benar Daneva. semua, Us. Benar semua. Kalista. Benar semua, Us. Ya, sip. Badranaya. Halo, Badranaya. Lewat ya. Aska. Betul semua. Ya, Ayu. Halo, Betul Ayu. semua, Us. Betul semua. Mas Afis. Salah 2, Us. Salah 2. Anidia Azahra. Salah 1, Us. Salah 1. Amira Hasna. Betul semua, Us. Betul semua. Almira Syakira. Salah 1, Us. Yes.
Mbak Aisyah Fira. Benar semua, Us. Ya, berarti yang belum kepanggil Badrana ya, berapa salahnya? Salah satu, Us. Ya. Terakhir Mbak Rindu. Halo Rindu. Masih di situ kah Rindu? Halo? Ya, nanti berarti Ustazah Japri saja yang belum menyampaikan salahnya. Sudah semuanya, kecuali Mbak Rindu ya. Tunggu, waktunya sudah habis. Terima kasih untuk atensinya hari ini. Kita sudah belajar tradisi Jawa Tengah nggih, utawa upacara adat kirab pusaka utawa kirab kebobule. Besok di minggu berikutnya atau di pembelajaran mendatang kita cari utawa kita pelajari tradisi-tradisi yang lain, gitu nggih. Yang mau penting tanya Us, ya gimana? ini nanti tugasnya apa Us? Oh iya, tugasnya lupa Ustazah. Sebelum kita akhiri tugasnya, gampang saja. Kalian Buat buka cerita. Enggak, kalian buka buku BBD-nya. Ini kalian boleh eksplorasi, boleh bertanya ke orang tua, boleh bertanya ke Mbak Google, atau yang barangkali punya buku-buku Jawa boleh dibaca kembali. Nah, apa tahu tugasnya? Tugasnya kalian cukup mencari informasi satu saja. Upacara tradisi ing tanah Jawa Tengah utawa tlatah Jawa Tengah. Tetapi tidak boleh yang sudah kita bahas kemarin. Tedak siten kan sudah, kira pusaka sudah lah. Yang lainnya itu ya. Us berarti kita nyebutin terus Cari dikasih tahu informasi pengertiannya berarti, Us. gitu tak, Us? Oke ya. Misalkan kamu dapatnya upacara tradisi Jawanya misalkan sekaten. Nah, sekaten itu mbok critake. Sekaten yo iku upacara tradisi bla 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 gitu nganggo basa Jawa. Cukup 1 atau 2 paragraf saja, enggak usah banyak-banyak. Ngaten nggih? Paham? Paham ya? Kalau lebih dari 2 paragraf Boleh gimana, banget Us? kalau lebih dari 2 paragraf. 1 paragraf atau 2 paragraf boleh, gitu ya. Sebisa kalian. Kalau belajar gawe tulisan nganggo basa Jawa gitu nggih. Ngaten nggih? Nanti bisa tanya ke orang tua, kan orang tua insya Allah lebih pengalamannya lebih banyak ya. Oh, anu Dek, Jawa Tengah iki ana upacara tradisi mitoni. Lah, nanti diceritakan mitoni ku ya iku upacara titik-titik lah diceritake. Ngaten nggih? Ada lagi? Yang Gladen 1 itu dikumpulin ke kelas dojo nggak Us? Enggak usah, enggak. Itu nanti lewat kita bahas bareng-bareng saja. Cukup Gladen 2 saja halaman 181. Ngaten nggih? Sampun nggih? Terima kasih atas perhatiannya. Ustazah minta maaf kalau masih ada kekurangan dan kesalahan. Kita bertemu kembali di pembelajaran bahasa Jawa berikutnya. Ampun kesupen tugasipun nggih. Ustazah pungkasi kanthi wawasan hamdalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Istirahat sebentar baru dilanjutkan pembelajaran selanjutnya.